Уӕ бон хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ! Комкоммӕ эфиры паддзахадон телерадиокомпани «Иры» информацион рӕгъд абон. Студийы Часиаты Алинӕ. Президент Бибылты Анатолийы барамындмӕ гӕсгӕ сӕудӕджерад, транспорт ӕмӕ энергетикӕйы комитеты сӕрдар Санахъоты Батрадз йӕ куысты бынатӕй сӕрибар ӕрцыд йӕхи фӕндонмӕ гӕсгӕ. Бибылты Анатолийы барамындмӕ гӕсгӕ комитеты сӕрдары хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕст кӕндзӕн комитеты сӕрдары хӕдивӕг Коцты Петр Георгийы фырт. Санахъоты Батрадз сӕудӕджерад, транспорт ӕмӕ энергетикӕйы комитеты сӕрдарӕй бакуыста иу азӕй фылдӕр. Уый ацы бынатмӕ нысан ӕрцыд 2010 азы ноябры мӕйы. Нӕ республикӕйы уӕлвӕткон уавӕрты министр Цоциты Азӕмӕт хыгъд радта ивгъуыд азы ведомствӕйы бакӕнгӕ куысты фӕдыл. Хыгъдон ӕмбырды фӕдыл бӕстондӕрӕй у нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжела бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Республикӕйы уӕлвӕткон уавӕрты министрад хыгъд бацӕттӕ кодта 2011 азы бакӕнгӕ куысты фӕдыл. Хыгъдон ӕмбырды хайад райстой президент Бибылты Анатоли, хицауады сӕрдар Пухаты Эрик ӕмӕ хицӕн министрадты ӕмӕ ведомствӕты сӕргълӕуджытӕ. Уӕлвӕткон уавӕрты министр Цоциты Азӕмӕт радзырдта, зӕгъгӕ, ведомствӕйы сӕйрагдӕр хӕстӕ сты ӕдасдзинады уагӕвӕрды нормӕтӕ фӕхуыздӕр кӕнын, уӕлвӕткон уавӕрты рӕстӕджы адӕмы ӕдасдзинад бахъахъхъӕныны нысанӕн ног фадӕттӕй пайда кӕнын. Министрады кусӕг ирвӕзынгӕнджытӕ оперативон ӕгъдауӕй ацӕуынц ӕххуысы тыххӕй ӕппӕт бадзырдты фӕдыл. По причине снегопада и схода лавин в начале года, а также из-за схода сливых потоков и камнепадов, вследствие проливных дождей в 2019 году Транскавказская автомагистраль перекрывалась 6 раз. 25 мая столица республики и ряд сел Цхинвальского и Дзавского районов пострадали от ураганного ветра. Повалены деревья, повреждена линия электропередач. В этом случае личный состав пожарно-спасательных подразделений поисково-спасательного отряда принял активное участие в ликвидации последствий стихии. Азы дӕргъы куыст цыд кусджыты цӕттӕдзинад фӕбӕрзонддӕр кӕныны фӕдыл. Уӕлвӕткон уавӕрты министрады ӕппӕт дӕлхӕйттӕ дӕр ифтонг сты сӕрмагонд техникӕ. Фӕлӕ министр куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ техникӕйы фылдӕр хай сты зӕронд. Ацы хъуыддагмӕ нӕ кӕсгӕ иунӕг бадзырд дӕр ӕнӕхъусдардӕй нӕ баззайы. В отчетном году Центр управления силами МЧС республики зафиксировал 1738 выездов специальной пожарной, спасательной и другой техники, в том числе на пожары и возгорания 454, обеспечить питьевой водой население и ведомственные учреждения 226 раз, оказать технической помощь 860 раз, на разминирование 55 раз. Ацӕугӕ аз ма уӕлвӕткон уавӕрты министрады базӕйы бындурыл арӕзт ӕрцыд зынгсивӕрзтыты аххосаг рабӕрӕг кӕныны фӕдыл тӕрхондонон экспертизӕйы хайад. Ацӕугӕ азы министрады кусджытӕ бабӕрӕг кодтой куыстуӕттӕ ӕмӕ уагдӕттӕ зынгсивӕрзтыты ныхмӕ ӕдасдзинады уагӕвӕрдӕн дзуапп дӕттынц ӕви нӕ, уый. 2011 азы министрадмӕ куырдиӕттӕ балӕвӕрдтой сӕдӕйӕ фылдӕр адӕймаджы, афтӕ ма министр йӕхимӕ райста 400 адӕймагӕй фылдӕр. Уӕлвӕткон уавӕрты министрад ӕмгуыст кӕны Уӕрӕсейы Федерацийы, Абхазы, Донецкы ӕмӕ Луганскы адӕмон республикӕты уӕлвӕткон уавӕрты министрӕдтимӕ, банысан кодта Цоциты Азӕмӕт. Республикӕйы президент Бибылты Анатоли бузныджы ныхӕстӕ загъта министрады кусджытӕн сӕ бакӕнгӕ куысты тыххӕй ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, алкӕцы кусӕг дӕр бӕрндзинад хӕссы республикӕйы цӕрджыты ӕдасдзинад бахъахъхъӕныны фӕдыл. Каждый человек, сотрудник МЧС, имеет большую ответственность перед республикой, перед народом по обеспечению пожарной безопасности и контроля за тем, чтобы чрезвычайных ситуаций не было. То, что вы делаете, это есть необходимость для нашего государства. Министрӕн бахӕс кодта, цӕмӕй районты администрациты сӕргълӕуджытимӕ ӕмгуыст кӕной зынгсивӕрзтытӕ ма руадзыны ныхмӕ. Проверить все хозяйство электрическое, которое находится в домах, особенно в деревянных домах. Это тоже обязательно вам надо сделать. Для людей потерять кров, дом – это трагедия. И мы не должны допускать, чтобы количество этих пожаров у нас от года в год росло. Кӕцыфӕнды ведомствӕйы куысты эффективондзинад дӕр баст у, куыстуатӕн йӕхи мидӕг дисциплинӕ куыд у, уыимӕ. Благодарю вас за службу. Я уверен, что и в дальнейшем вы будете делать все для того, чтобы гордо носить имя сотрудника МЧС, а сотрудник МЧС – это и спасатель, и пожарный, и врач. Президент куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ ӕппӕт проблемон фарстыты фӕдыл дӕр конд цӕуы стыр куыст ӕмӕ кусджытӕн загъта фӕстиуӕгджын куысты фӕндиӕгтӕ. Кокойты Анжела, Икъаты Александр, Къусраты Тамерлан, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд абон. Уӕрӕсейы Федерацийы Хуссар Ирыстоны минӕварады кусджытӕ хайад райстой Ленинграды фашисттӕй ссӕрибар кӕныныл 76 азы цы хӕсты цытӕн уагъдцӕуӕг мадзӕлтты. Хуссар Ирыстоны ӕххӕстбарджын минӕвар Уӕрӕсейы Федерацийы Гасситы Знауыр Хуссар Ирыстоны адӕмы номӕй веноктӕ сӕвӕрдта Пискареваг мемориалон уӕлмӕрды Мад Райгуырӕн бӕстӕйы монументыл ӕмӕ мысӕн гранитон плитӕйыл, кӕцы гом ӕрцыд, Ирыстоны адӕмӕй блокадон Ленинград чи хъахъхъӕдта, уыдон номыл. Церемонимӕ хайад райстой Михайловскаг ӕфсӕддон артиллерийы академийы ӕмӕ ӕфсады инӕлар Хурулевы номыл материалон-техникон ифтонгады ӕфсӕддон академийы Ирыстоны фӕсивӕдӕй чи ахуыр кӕны, уыдон дӕр, афтӕ ма Санкт-Петербурджы ирон ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ дӕр. Горӕты цӕрджытӕ кад кӕнынц ӕмӕ нӕ рох кӕнынц, блокадӕйы рӕстӕджы горӕт чи ссӕрибар кодта, уыдон рухс нӕмттӕ, кӕцыты хсӕн уыдысты ирӕттӕ дӕр. Хицӕн бӕлвырдгӕнӕнтӕм гӕсгӕ блокадӕйы рӕстӕджы Ленинграды амардысты милуан ӕмӕ ӕрдӕджы бӕрц адӕймаджы онг, ӕххормагӕй та мардысты 640 000 адӕймагӕй фылдӕр. Республикӕйы районты цӕрджытӕ арӕх фӕхъаст кӕнынц, хъӕддаг сырдтӕ сын сӕ фосмӕ арӕхӕй-арӕхдӕр кӕй лӕбурынц, уый фӕдыл. Сырдтӕй тӕссаг у цӕрджытӕн сӕхицӕн дӕр. Бирӕгъты нымӕц азӕй-азмӕ кӕны фылдӕр. Проблемӕ аиуварс кӕныны нысанӕн цавӕр мадзӕлттӕ ист цӕуы, уый фӕдыл у нӕ уацхӕссӕг Джиоты Оксанӕйы репортаж. Фӕстаг рӕстӕджы фӕарӕх сты хъӕуты цӕрджыты фосмӕ хъӕддаг сырдтӕ, уӕлдайдӕр та бирӕгътӕ ӕмӕ хӕдмӕлхорты фӕлӕбурыны цаутӕ. Иууыл зындӕр уавӕры сты дӕрддзӕф хъӕуты цӕрджытӕ. Сырдтӕ лӕбурынц хӕдзарон фосмӕ ӕмӕ тӕссаг сты адӕмӕн сӕхицӕн дӕр. Уыдон ӕрбацӕуынц хӕдзӕрттӕм тынг ӕввахс ӕмӕ лӕбурынц скъӕттӕм дӕр. Уӕлдайдӕр та зымӕджы хъӕды сын хӕринаг зын самалгӕнӕн куы вӕййы, уӕд. Ацы хъуыддаг бабӕлвырд кодтой цуангӕнджыты цӕдисы дӕр. Ам нын радзырдтой, ныры рӕстӕджы уавӕр куыд у, уый фӕдыл ӕмӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ, бирӕгъты нымӕц кӕны фылдӕрӕй-фылдӕр ӕмӕ ацы хъуыддагмӕ аздахын хъӕуы сӕрмагонд хъусдард. Уый фӕстиуӕгӕн ныры рӕстӕджы активонӕй архайынц се скуынӕг кӕныныл, къуырийы мидӕг амарынц 4 йе та 5 бирӕгъы ӕмӕ хӕдмӕлхортӕ та ноджы фылдӕр. Знонмӕ ӕрбахаста фараст барӕй хъустӕ дӕн арцилы. Славик куы куыдзетӕ йӕ цӕрӕнбон бирӕ тынг ӕххуыс кӕнынц хъуыддаг. Исты дзӕбӕх цуанонтӕ, уартӕ Куыдзеты Ирбӕт уый дӕр арӕх ӕрбахӕссы Гуромӕй. Букалты Чермены ныхӕстӕм гӕсгӕ ныры онг сырд амарыны тыххӕй цуангӕнджытӕн нал фыстой ӕхцайы фӕрӕзтӕ, фӕлӕ та ацы хъуыддаг сног ис. Президент бацыдтӕн, йӕ цӕрӕнбон бирӕ Байхъуыста мӕм дзӕбӕх, мӕн рахицӕн кодта ӕхцайы фӕрӕзтӕ. Мӕн нал мӕйдӕр дӕтты 50 000. Мӕ мӕнӕ уыдут нӕ куыст, фӕхуыздӕр кодтам. Лӕппуты дӕр фӕндыди кусын. Мӕ сын сфидын. Хӕдмӕлхорӕн 1000-мӕ, минмӕ рдӕг та ирӕттӕн. Цуангӕнӕг сырд куы амара, уӕд ацы хъуыддаг бабӕлвырд кӕнынӕн уый хъуамӕ бавдиса сырды буары искӕцы хай. Абон нӕ ӕрмӕг исыны рӕстӕджы иу цуангӕнӕг бахаста бирӕгъ ӕмӕ хӕдмӕлхоры хъустӕ. Цуангӕнджыты цӕдисы сӕргълӕууӕджы номыл ныффыста куырдиат ӕмӕ йын радтой ӕхцайы фӕрӕзтӕ. Хъӕутӕ тынгдӕр сызӕраг сты ӕмӕ боныгон дӕр хъӕуты хъеллау кӕнынц мӕнӕ хӕдмӕлхор, иронау шакал, бирӕгътӕ. Бирӕгъ боныгон уӕддӕр хъуамӕ нӕ аса, фӕлӕ ӕхсӕв. Ӕмӕ ӕхсӕв специалист аззадитты йӕ афоныл уӕд сын аргӕвдынц сӕ фос. Шакал стыр стурӕн ӕргӕвдгӕ кӕнджын стыр стыр, фӕлӕ дӕндӕгты фӕхӕссы йедӕй кӕнынмӕ ӕви дӕр стӕй анын сдис кӕнон сывӕрен. Банысан кӕнын хъӕуы, ӕмӕ сырдтӕ цӕгъдгӕйӕ цуангӕнджытӕ фыццаг рады кӕй хъахъхъӕнынц хъӕуты цӕрджыты ӕмӕ сӕ фос, фӕлӕ ма хъӕддаг сырдтӕ тӕссаг сты, сӕфыны тас кӕмӕн ис, ахӕм хъӕддаг цӕрӕгойтӕн дӕр, сагтӕн, сӕгуыттӕн ӕмӕ ӕндӕртӕн. Ныры рӕстӕджы цуангӕнджыты цӕдисы номхыгъды ис 1000-мӕ ӕввахс цуангӕнӕджы. Букалты Чермены ныхӕстӕм гӕсгӕ азы мидӕг фылдӕр сырдтӕ чи амара, уымӕн премийы хуызы лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн 5000 сомы. Джиоты Оксана, Гасситы Арсен, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон». Ахӕм уыдысты ацы сахатмӕ нӕ ног хабӕрттӕ. Информацион службӕ дарддӕр йӕ куыст кӕны. 6 сахатыл та уырыссаг ӕвзагыл ног хабӕрттимӕ базонгӕ кӕндзӕн нӕ коллегӕ Къусраты Иринӕ. Ӕз та уын зӕгъын нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.